tà copar cerisèr, tà copar noguèr, aquò qu'ei cerisèr. Aquiu que son vielhs musicians, vielhs musicians, e lo men tribalh qu'a començat hèra mei abans. Qu'a començat aquiu sus aqueth ordinator, ne soi pas tròp ordinator, mès qu'a començat aquiu, qu'èi mesurat un seishantenat de tamborins, un seishantenat de flaütas, deus vielhs e de las vielhas, tà poder començar lo men tribalh. Aquiu que pausi un modèl dessús, un patron que vam díser, e que'm vau tirar d'aquera plancha dus tamborins. Tribalh aquiu a la sèga a riban. E après, rabotatge. Rabotatge, arribar a 4,20 d'espessor, pus près. E en seguint, quasi autanlèu, mès sus un cerisèr de 10 ans, hicar lo patron, lo guide aquiu, que vissi e qu'ataqui a un utís quin s'apèra en francés, la défonceuse. Aquiu que hiqui a pus près 2, 3 òras. Alavetz que hè 70 a pus près d'espessor, e aquiu que'n cau baishar a 66, 65, que depen de las esséncias de brusc, de husta. Pr'amor còps qu'i a que baishi, ne dèishi pas la medisha espessor, si ei cerisèr, noguèr o aseròu. Aquiu qu'amesuri la pregondor. E aquiu qu'i soi. Que va. Que'm cau adara har l'exterior, lo dehòra. Aquiu qu'i soi. Demorar a 6, 7 millimètres deu dehens e que viste hèit un còp de desestruguèr. Viste hèit. Deus dus costats e de cap aus còrs deu tamborin que s'i cau avisar. Los plans, los plans deus tamborins e de las flaütas, que n'èi dessinat tant e tant e tant. Aquò la mia resèrva de boish. Aquiu que soi en trin de har las truvèrsas deu tamborin, aqueras truvèrsas que van suportar la taula. Aqueras truvèrsas que son en coda d'arronda. E aquiu que soi en trin d'afinar las codas d'arrondas. En coda d'arronda perqué? Pr'amor atau lo tamborin ne botjan pas, las eclissas ne van pas anar l'ua de cap a l'auta o sortir. Dins de bona còla americana, aqueths putas d'americans que hèn tanben bona còla, eh? Que vau hicar aquera truvèrsa e que va secar. Tranquilla. Que cau l'ajustament que sia plan hèit, eh? N'ei pas ací un tribalh de pelièr. Sarradas, bon, de 6, 6 òras que seràn secas. Aquiu que soi en trin de hicar l'amna. Que n'avem sovent duas amnas, çò qui permet lo hons de soar en medish temps que la plancha d'armonia qui ei per dessús. Aquiu los horats tà las cavilhas, avisatz. Pr'amor aquiu on ei, si mancatz lo horat qu'ei fotut, e doncas avisatz. Un alesoèr tà hicar, tà har entrar las cavilhas. Ò, que serveish tàs violoncèles, qu'ei lo medish truc. E adara, realizacion de las cavilhas. De boish, las cavilhas, dab los petits tròç qui demoran. Que vau har los planèrs de la cavilha e que l'agusi, ò, que l'agusi, pr'amor que cau qu'entra dens los horats qui vieni de har. Que soi en trin de har los planèrs. Tà poder sarrar e manobrar la cavilha dab ua clau especiala, ua clau hèra vielha, qui ei estada trobada i a hèra sus tots los instruments qui avèn claus atau. Horadar lo horat tà la còrda, que horadi jo a 3 millimètres, pr'amor las còrdas que hèn las mei gròssas dus e mieja. Tornatz a la sega a riban. Segar de long avet, cèdre, aquiu, tà har la taula d'armonia. La taula d'armonia, que son dus tròç, atau, colats amassa, e aqueth tròç, un còp desgauchits, rabotats, que deven en har un 3 millimètres e miei, 3 millimètres, o dinc a 5 millimètres. Pas mei. E que'us vau sarrar dab sarrajunts, e tostemps aquera còla americana, hèra bona. E que va caler que'm paguen publicitat, eh? Que vam deishar secar com cau. Que dèishi secar 24 oras, eh? Aquiu la plancha rabotada, desgauchida. Qu'i vau pausar dessús lo men tamborin e que vau har lo contorn. E m'avisant a har plan coïncidar los axes d'aqueras duas planchas coladas e la deu tamborin. Tà que sia beròi, pr'amor que çò qui diserén lo monde si la plancha èra de truvèrs. Aquiu qu'ajusti un tret a 6 millimètres deu contorn, pr'amor ne'm poish pas perméter d'estar au ras tà colar, eh, qu'i averé, qu'i a tostemps drin de se tà díser.